Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt ventilatsioonisüsteemi lisamist. Täpsemalt ühendad sa esialgsed ventilatsioonitorud plafoonidega ning seejärel dimensioneerid ventilatsioonitorud ning kaasad eriliiki ventilatsioonitoru tüüpe, jäik versus painduv. Alustame venttorude maha märkimisega. Näite failina kasutame projekti mechanicalsystems.rvt. Avanenud vaatel keskendun hoone ülemisel osale, siin, kus ma juba näen paigutatud plafoone. Ribavaanil liigun Systems paanile ning HVAC sektsioonist valin Tucked Placeholder. Vaatealas valin kõigepealt soojuspumba liitepunkti, vajadusel suurendan vaadet, teen kliki. Nüüd paanil Options valin diameetri, näiteks 318 mm ning offset ehk siis kõrgusmärk 3700 mm. Nüüd juba liigun oma joonega lihtsalt ülesse poole, veidi plafoonidest mööda ja teen kliki. Vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Avan ka 3D vaate ning panen need kõrvuti View Tile. 3D vaadet pööran selliselt, et näen enda ruumi, kus ma siis hetkel lisan torusid, näiteks selliselt. Ja ka plaanilist vaadet veidi korrigeerin. Ribavaanil uuesti Systems, HVAC ning Tucked Placeholder. Valin nüüd plaanilisel vaatel plafooni ühenduspunkti Connector, teen kliki ning valin eelnevalt lisatud venttoruga ristumispunkti. Kordan samu samme, et liita ka ülejäänud plafoonid, näiteks see parempoolne klik. Ja ka keskmised plafoonid ning seejärel ka alumised plafoonid, mille lisan nurga all, näiteks nii, ja ka parem pool, näiteks nii. Seejärel juba Escape klahvi, et töövahend tühistada. Plaaniliselt vaatelt valin nüüd järgmise venttoru ning propertise paletil sektsioonis Mechanical Flow sisestan Additional Flow reale 150 liitrit sekundis. Enter. Nüüd juba klikin hiirega tühjas kohas, et valik tühistada. Ma valin seejärel ruumobjekti, kuhu olen siis need venttorud lisanud, ning Mechanical Flow sektsioonis propertise paletil panen tähele, et Actual Supply Airflow on 900 liitrit sekundis. See väärtus on automaatselt arvutatud ruumis olevate plafoonide baasil. Teen kliki tühjas alas, et objektide valik tühistada. Olles nüüd komponendid lisanud, on mul võimalik lisada neile ka tähised. Näiteks 3D View teen selle aktiivseks vaateks ja valin visuaalse stiili Visual Style kui Wireframe. Liigun seejärel paanile Annotate Tag tahvlilt, valin Tag by Category. Mulle vaataks teavitused selleks, et ma 3D vaates saaks lisada tähiseid, märkuseid, peab see vaade olema lukku pantud. Klikin OK. Seejärel alumiselt nupupaanilt valin Unlocked 3D View, teen kliki ja valin Save Orientation and Lock View. Kuvatavas dialoogis saan ma anda enda vaatele nimetuse, panen näiteks nimetuse Lecture. Klikin OK. See uus vaade asendab eelmise ning seda kuvatakse Project Browser, Mechanical, HVAC ning 3D Views sektsioonis. Liigun uuesti ribapaanile Annotate ja valin uuesti töövahendi Tag by Category. Options bar ribal tühistan viit joone liide ja paigutan näiteks mõne tähise toru peale, et märkida ära antud juhul toru läbimõõt, mis on ka veel siia näiteks. Saan jätkata plaanilisel vaatel ka töövahendi kasutamist. Lisan näiteks need tähised järgmistele torudele ja seejärel vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda. Järgmise sammuna täpsustame ruumi õhuhulka. Valin ruumobjekti, milles siis asuvad viimati lisatud venttorud ning propertise paletil sektsioonis Mechanical Flow Calculated Supply Airflow on hetkel kui Not Computed. Seega klikin mõnes vaates tühjas asukohas, et komponentide valik tühistada. Lähen seejärel ribapaanile Analyze ning valin Heating and Cooling Loads. Heating and Cooling Loads dialoogis hetkel parameetrid muuta ei soovi, klikin Calculate nupul. Arvutus viiakse läbi ning kuvatakse raport, mille hetkel ka sulgen. Joonise alas valin uuesti sama ruumobjekti ning propertise paletil sektsioonis Mechanical Flow panen tähele, et nüüd Calculated Supply Airflow sisaldab vooluhulka. Teiselt poolt Actual Supply Airflow on palju suurem sellest. Võtan Escape klahvi või klikin joonise tühjas alas, et komponendi valik tühistada. Joonise alas valin kõik kuus plafooni, näiteks hoian alt Ctrl klahvi ning valin need. Ka propertise palett ütleb mulle Air Terminals ja sulgudes 6. Options bar ribal ütlen, et voolu hulk üksiti ei ole mitte 150, aga 102 liitrit sekundis. Vajutan Enter ning klikin joonis alas tühjas kohas, et komponentide valik tühistada. Valin uuesti ruumobjekti ning nüüd Mechanical Flow sektsioonis Actual Supply Airflow on 612. Specified Supply Airflow. Siestan ka siia 612. Enter.
ning specified return airflow, siia sisestan 550 liitrit sekundis. Klikin ka apply ning nüüd klikin tühjas alas, et komponentide valik tühistada. Joonise alas valin nüüd väljatõmbe süsteemi agregaadi. Klik selle options bar ribal, sisestan flow ka siin kui 550 liitrit sekundis enter. Valin nüüd uuesti ruumobjekti ning propertise paletil mechanical flow sektsioonis veendun, et specified return airflow ning actual return airflow on mõlemad kui 550 liitrit sekundis. Seejärel klikin joonise tühjas alas, et valik tühistada. Liigume edasi ja vaatame järgnevalt venttorude dimensioneerimist. Selleks plaanilisel vaatel ma liigun ühele venttorudest, ei tee klikki, aga vajutan tab klappi. Ja seda kuniks siis kõik need jooned ja ka plafoonid on esile tõstetud. Seejärel teen vasaku klikki. Ribapaanil Modify Multiselect Analysis valin Tucked Pipe Sizing. Avanevas dialoogis Tucked Sizing valin Sizing Method kui Equal Friction ning vastav friction väärtus jääb kui 0,82 paskalit meetrile. Sektsioonis Branch Sizing veendun, et valitud oleks ainult Calculated Size Only ning veendun, et ma ei piira ristlõiget. Ehk siis linnukesi pole valitud Restrict kastides. Klikin OK. Seejärel klikin vaate tühjas alas, et komponentide valik tühistada. Pane tähele, et torude tähise tags on uuendatud ning need kuvavad uusi läbimõõtusid. Samas pane tähele ka seda, et peatoru läbimõõt on väiksem kui harutorudama. On aru saada, et arvutus pole korrektne ja põhjus on tegelikult väga lihtne. Meie torusüsteem pole kinnine, ehk siis lõpppunktis puudub torukork. Selle lisamiseks liigun ribapaanile Systems, valin Tucked Fitting ning veendun, et hüpikust oleks valitud M Round Endcap ning Standard. Lisan selle näiteks plaanilisel vaatel peatoru lõppu. Teen vasaku kliki. Seejärel tühistan Escape käsuga ka töövahendi. Nüüd dimensioneerin süsteemi uuesti, lähtuvalt eelnevalt seadistatud parameetritele. Seega liigun hiirega ühe venttoru peale, tab klahviga valin kogu süsteemi, seejärel Tucked Pipe Sizing, Equal Friction, Calculated Size Only ja vajutan OK. Peaksin nägema, et nüüd on minu peatoru läbimõõt suurem kui harutorudel. Lisaks, kui ma näiteks valin ühe harutorudest, siis näen, et propertise paletil flow on selles kui 102 liitrit sekundis, mis lähtub ju plafooni vooluhulgast. Samas, kui ma klikin peatorul, siis selle vooluhulg on 612 liitrit sekundis, mis on ka loogiline, sest meil on 6 plafooni igaüks 102 liitrit sekundis. Meie venttorud on aga hetkel esitatud endiselt ühe joonega, kuid me saame neid konverteerida 3D-sse. Plaanilisel vaatel liigun ühele venttorudest, vajutan tab klahvi, kuniks kõik torud ja plafoonid on valitud. Teen kliki. Seejärel ribapaanilt valin Convert Placeholder. Nüüd asendatakse minu ühe joonega torukomponendid 3D torukomponendiga. 3D vaates muudan näiteks ära visuaalse esitusstiili Consistent Colors. Mul on võimalik ka komponente välja vahetada, näiteks liitmike. Selleks valin need 6 liitmiku, mis ühendavad harutoru peatoruga. Hoian all näiteks Ctrl klahvi ja valin järgmised 6 liitmiku. Paletil Properties hüpikust valin nüüd M Round Takeoff ning Standard. Klikin tühjas alas, et komponentide valik tühistada. Panen tähele, et minu liitmikute tüüp on nüüd vahetatud. Hetkel on minu peatoru ühtlaselt ühe sama läbimõõduga, kuid ma võin seda tükeldada ja võimaldada siis lähtuvalt vooluhulgast kasutada ka väiksema suurema läbimõõduga toru komponenti. Esmalt on aga vajalik peatoru tükeldada asukohas, kus siis see ülemine peaks tekkima. Vaatan taas pealtvaadet ning ribapaanilt Modify valin Split Element. Klik. Nüüd valin peatorul 2 punkti enam-vähem järgnevates asukohtades. Üks klik ning seejärel teine klik. Vajutan Escape klahvi, et töövahend tühistada. Valin kahe valitud punkti vahel oleva torujupi ja kui vaatan propertise paletti, siis näen, et siin see flow on 408 liitrit sekundis. Escape klahviga tühistan komponentide valiku. Liigun seejärel hiirega ühele toru komponentidest, vajutan tab klahvi, nii et kogu plafooni torusüsteem on valitud, teen kliki ja kasutan taas Tucked Pipe Sizing töövahendit. Parameetrid jäävad samaks, mis ka eelnevalt. Klikin OK. Panen tähele, et minu toru läbimõõdud on nüüd uuendatud ja ka vastavad üleminekud on automaatselt lisatud. Võin lisada ka tähised, kasutades Annotate, Tag by Category, lisan sellele torule tähise ja ka näiteks sellele Escape klahvi. Mul on võimalik ka olemasolevat toru tüüpi konverteerida. Liigun paanile Systems, HVAC sektsioonist, valin töövahendi Convert to Flex Duct. Ka all
tarkvara vasakus nurgas palutakse mul valida plafooni element, mille juures ma soovin uut toru tüüpi kasutada. Valin joonise alas kõik kuus plafooni ja kui ma seda järjekorras teen, siis 3D vaates panen tähele, et toru tüüp vahetatakse välja kui painduv toru. Vajutan Escape klahvi, kui olen lõpetanud. Mul on võimalik seda ventsüsteemi ka kopeerida teise ruumi. Selleks liigun hiirega ühele komponentidest, vajutan Tab klahvi, kuniks kogu süsteem on valitud. Teen seejärel vasaku kliki ribapaanil Modify Multiselect. Klikin töövahendil Copy. Paanil Options valin Multiple, kuna soovin lisada mitu koopiat. Seejärel märgin ära lähtepunkti, mille suhtes kopeeritakse, ning valin soojuspumba alumise nurgapunkti. Teen vasaku kliki. Seejärel liigun kõrval ruumi ja klikin samaväärsel punktil. Vasak klik ning teen seda sama ka kolmandas ruumis. Vasak klik. Seejärel Escape klahvi, et töövahend ja komponentide valik tühistada. Vaatan seda niinimetatud kolmandat ruumi nüüd lähema. Ja kui ma liigun ühele komponentidest ja vajutan Tab klahvi korduvalt, siis panen tähele, et minu süsteem pole tervik, ehk siis peale torude valikut ei tunnistata enam soojuspumpa. Vajutan hetkel Escape'i. Ma suurendan veidi siia ühenduspunkti ja valin ülemineku, mis siis peaks liitma peatoru soojuspumba agregaadiga. Ning kustutan selle Delete klahviga ära. Seejärel klikin peatoru elemendil ning sellest otspunktist vasakut hiirenu palloides tirin soojuspumba liitepunkti. Sellega lisatakse uus ülemine. Võtan Escape klahvi, et tühistada komponentide valik. Vähendan vaadet ja kui ma nüüd uuesti liigun mõnele torudest ja vajutan Tab klahvi korduvalt, siis ma näen, et nüüd ma saan kogu süsteemi valida. Sellega oleme edukalt vaadanud, kuidas lisada ventilatsiooni süsteemi kindlasse ruumi, kuidas torusid dimensioneerida või siis ümber arvutada, aga ka tükeldada selleks, et optimaalsemat lahendit välja pakkuda ning ka kuidas erinevaid komponente välja vahetada mõne teise komponendi vastu. Kui sarnane lahend on kasutusel samaväärsetes ruumides, siis saame seda väga lihtsalt ka ühest ruumist teise kopeerida.